nítorí ohun tó ṣẹlẹ̀ ní ìlú Orílẹ̀-Ìgbọ́n tó wà níjọba ìbílẹ̀ Sùúrùlérè ní ìlú Ògbómọ̀ṣọ́ ìyẹn nípínlẹ̀ Ọ̀yọ́ lọ́hùn-ún, èyí tó ti di ariwo ńlá. Àwọn tí ọ̀rọ̀ kan yan kábíyèsí Olúgbọ́n ti Orílẹ̀-Ìgbọ́n ọba Olúṣọlá Francis Àlàó àti alákòóso ìjọ The Redeemed Christian Church of God pásítọ̀ Enoch Adéjàre Adébóyè wọ́n máa ti sọ̀rọ̀ lórí tó ṣẹlẹ̀ o. Ẹ rántí pé lọ́sẹ̀ tó kọjá ariwo ńlá ló máa sọ káàkiri orí ẹ̀rọ ayélujára nígbà tí pásítọ̀ Adébóyè tó ṣàbẹ̀wò sí ìlú Orílẹ̀-Ìgbọ́n fún iṣẹ́ ìyìnrere, ṣùgbọ́n tí àwòrán bíi tí bàbá náà ti jókòó sórí àga tó yẹ kí kábíyèsí jókòó sí tó lù síta, tó sì jẹ́ pé ní ṣe ni kábíyèsí dìde lórí àga tẹ́ tó lọ jókòó tó lọ nàró pẹ̀lú ìyàwó ẹ̀ bíi security sẹ́yìn pásítọ̀ Enoch Adéjàre Adébóyè. Ọ̀rọ̀ yìí ló máa ti fa wàhálà táwọn èèyàn ń sọ ọ̀rọ̀ sí, tí wọ́n ń sọ pé nǹkan tí ò bójúmu, nǹkan tí ò dára ẹni pásítọ̀ Adébóyè àti kábíyèsí ọba Francis Àlàó tó tún jẹ́ igbákejì alága gbogbo ìgbìmọ̀ lọ́balọ́ba ìpínlẹ̀ Ọ̀yọ́ ni wọ́n máa ṣe. Ṣá o, nígbà tí ó ń sọ̀rọ̀, ọba Francis Àlàó ní òsóòtọ́ nínú ìròyìn náà, ó ní kì í ṣe orí àga tí òun lòun ti dìde fún pásítọ̀ Adébóyè o. Ó ní tó ṣẹlẹ̀ ni pé gẹ́gẹ́ bí ẹni àpọ́nlé tó ń bọ̀wọ̀ fún, òun gbé ọ̀kan lára àwọn àga tóun fi ń gbàlejò àwọn èèyàn pàtàkì inú ń gbé fún pásítọ̀ Adébóyè o, tí kì í sì ṣe wípé àga tó jẹ́ ìtẹ́ ọba òun ẹni bàbá náà jókòó sí. Nígbà tí bàbá náà ń sọ̀rọ̀, pásítọ̀ Enoch Adéjàre Adébóyè ọmọ bíbí ìlú Fẹ̀wàrà ní ìpínlẹ̀ Ọ̀ṣun, bàbá ní kí ẹnikẹ́ni kó má ṣe bà òun lórúkọ jẹ́ o. Ó ní òun kì í sọ pé kí àwọn ọba kan dìde lórí àga fóun, ó lóun kò sínú àwọn ẹ dìde ẹ jókòó. Bàbá ní nǹkan tó ṣẹlẹ̀ lé pé àga tútù ọ̀ṣàrà tí ẹnikẹ́ni kò tíì jókòó lé lórí, kódà ọlọ́ba Francis Àlàó náà jókòó lé lórí rí, òní ni wọ́n gbé fóun tó ń fi jókòó, tí kì í ṣe pé orí ìtẹ́ ọba ìlòun jókòó sí. Ní báyìí ọba Francis Àlàó àti pásítọ̀ Enoch Adébóyè wọ́n ti fèsì lórí ọ̀rọ̀ táwọn kan pè ní nǹkan èèwọ̀ tó ṣẹlẹ̀ láàrin wọn o, tí wọ́n sì ní kò sóòótọ́ nú ẹ̀ pé bóyá ọba Francis Àlàó dìde fún pásítọ̀ Enoch Adéjàre Adébóyè tàbí bóyá pásítọ̀ Adéjàre Adébóyè èló ní kí kábíyèsí dìde lórí àga ìyẹn lórí ìtẹ́ fún un.